Because remember, ababantu ebebabambile, they were captives. Now, soul winning uyabakhupha, ubasusa esandleni sakhe, ubasusa kwi-immediate control yakhe. Ubasa, you are translating them from that kingdom of darkness to another kingdom. Angena control kuyo. Hallelujah. Wayibona soul winning ingathi zamtethi yambhaqula because abantu bayasindiswa on a large scale. Waqonda ba le imfazwe mandiyeke kancinci. Now you declared wena enye imfazwe into bebambelele ngayo. Uthi mind renewal. Hallelujah. Because nayo mind renewal lo muntu uthathwe phaya ebebanjiwe kwekolantolongo wamfaka ngaphakathi ngokunyanzelekile into kokubana kuguqulwe ingqondo yakhe ayekucinga ngendlela yalandawo bekuyo acinge ngale yakuyo. Hallelujah. Ngokubulala ithemba kaSathane xa usithi ingqondo yabo ababantu mayifane nalendawo bakuyo. Let me show you strategy sakhe when it comes kule nto zakuyo. Uthi Exodus chapter number 8 xa ezama unegotiate because uyazibona uSathane xa esoyiswa. Uthi xa ezama unegotiate kunye noMoses uthi hayi ke Moses ndiyabona into okubana aba bantu bangahamba. Kodwa bendinesicelo Moses if undivumelekile kulo Thixo wakho into okubana nihambe and go and worship this God of yours. But nasi isicelo ndicela ningahambi nibe kude. Andiyana wale ndiva bazalwane. Uthi no ndiyanikhulula nihambe kodwa ningahambeli kude apho ndikhoyo. So in other words uSathane into ithethayo uthi ewe le nkululeko ndininika yona yinkululeko but ihalf. Njengoba nihamba nje nisithi nikhululekile in terms of liberty and the freedom of movement, but andifuni nicinge ngoba nikhululeke ngokupheleleyo. Xa ndinifuna kunyanzelekile into yokubana ndibe ne-access kuyo. Hallelujah. Uyive la ntetho yakhe inesigezo phakathi because utshaba okanye uSathane abazalwane ufana ne-drug. I-drug we classify it in law city. It is a dependence producing substance. It is not addiction, but it is a dependence producing substance. In other words, it's the enemy criteria. In as much as you think you are free, you are still dependent on me. In as much as you think nobana umamkela uYesu njengenkosi nomsindisi wempilo yakho, still unezinto zami ezilapho kuwe. Kuyanyenzeleka into yokubana ngemini ethile xa isidika ndivele ndithi uye. Hallelujah. Ifana ndicela nomzekelo ke singabi personal okanye izinto ndizithatha personal. Ifana ne-boyfriend eyahlukana nosisi ongazaziyo indaba zakhe ivele ithi awuyonto ngaphandle kwam. Naye acinga into okubana nyani ngamazwi boyfriend ayinyaniso ngiyonto ngaphandle kwakhe, but alibali into yoba before ufike bendiyinto. Hallelujah. Hallelujah. Doyika mpostolo even xa umuntu ephuma ebandleni ngasikingenzeki naselathareni. Xa ephuma umuntu ndithi xa ephuma eHouse of Perizim ndithi asoze uphinde ulunge. Soze uphinde ube yinto yanto. Soze uphinde ube ne-identity because uphume kweli bandla. Those are the words asetyenziswa ngumuntu ofuna into yokubana iba dependent, ofuna ukucontrola, ofuna ukukhatharisha. Silibali into yokubana mpostile into yokubana xa sinoYesu sinoThixo sinento zonke. Hallelujah. You can take your church, but
Because at the end of the day, the Bible says we must take our eyes and fix them not in the church, into the one who is the creator, the author, and the perfecter of our faith. Because abantu bayaphuma emabandleni singathethi njengesitha ile ngathi baxhomekeke kuthi abantu mabaxhomekeke kuThixo abantu masibathathe sibase kwimbangi nomgqibelelisi wokholo lwethu. The problem esinayo ukuthatha abantu sibazise kuthi in our absence they do not know how to communicate with God. They depend on our presence in order to communicate with God. That is why Israel and the Torah listen attentively to what they are saying. But Moses, this guy who took us out of Egypt, is not coming back. Because in the absence of Moses, we know not how to communicate with God. Sixhomekeke kuMoses ukuze sikwazi ucommunicate kunye noThixo. Ushiyile ke ngoku. Sizawuthini? Masizenze lo wethu esizakwazi ukumbona, because akasishiyanga ne-tools ne-methods of communicate nabaThixo. How I wish sebefika sibathathe sithi dlula kum. You can have a relationship with me. You can have a relationship with the house of Perizim. But a very important relationship is the relationship with the owner of the church, which is Jesus himself. Lula, I have my own errors, I have my own flaws. And even uzawudibana nam ndingasathethi laa nto uzawuthini. Sendingekho mna uzawuthini. Le nto ubasile noba une-commitment ne-engagement yefemeli ufumanisa into yobana enkonzweni akwaziwa makuthwani na, because uye wabenza into yoba babe dependent kuwe, baxhomekeke kuwe. In your absence, people must be able to worship God. Their worship of God should not be dependent on your presence. Wenza loo nto ke ngokusathana uthi uyandinga uthi you are dependent on me. Since when? Okwesibini kule ntetho ke isigezo usile ba uthi worshiping your God should be secondary. But your primary goal is to make sure that you are loyal to me. Ilento ndikufuna mandikufumane nani. Impossible. Angimosha ndifuna umoshipo yakho. Uyazi into yobana abantu xa besiza enkonzweni baziswa ngabanye abantu. But uye wadiscoverisha into yobana within ibandla kukho abazalwane bebandla, kuphinde kubekho abazalwane abanabazalwane. Kukho abazalwane abalapha eLetterhead, abalapha eParis. Kubekho abazalwane abanabazalwane within. Ukhubuza smart wawuziswe ndim ingathi uyanibala waziswa ndim, forgetting that you were used as an instrument ukubiza umuntu. But ke ngoxa engaphakathi umuntu mkhulu umuntu kaThixo akhonza uThixo wakhe. Because it doesn't matter if
uze enkonzweni ungakhange udlule kuye so uzenza bhetele ngoba wena ungayazi bilateral location yayindawoni uyiboniswe ndim nompostile lo ingathi usondele kakhulu kuye wow introduce ndim kuye kunyanzeleke into yoba xa usize enkonzweni ngoba udifike mna kuwe so uthathe isigqibo soba wena ngezizathu zakho ezaziwa nguwe wedwa awuye enkonzweni funeke nami ngoku kunyanzeleke into yoba kuba ungayi enkonzweni andiyi because ukuya kwam enkonzweni kuxhomekeke kuwe uxhomekeke kwi-attitude yakho uxhomekeke kuba ume njani ngaloo mini. Can you see into yoba already uSatan usebenzisa abalapha ngaphakathi to capture abalapha babambe ingqondo. Uyingozi ke umuntu oxhomekeka kuye ukuze uye kuThixo. And uyadinisa umuntu onjalo because ubona ngoku into yoba akavani nomama umpostile yena. I-expectation yakhe reasonable according to her into yobana nawe automatically by virtue ongavani kwakhe nomama umpostile nami mandi-inherit iingxaki zakhe neentshaba zakhe abantu angavani nabo mandingavani nabo kanti mna abantu abandenza njalo ndifunde bazalwane bebumbele abantu abangazange baxabana nabo because kukho abazalwane within the church of God abazenzela baba bazalwane. Hallelujah. Now uzotsho wena umpostile ukuthi makwenzeke an emancipation because mind renewal is the emancipation. You are saying in as much as ezinye izinto freedom of movement is guaranteed, you can move and go everywhere, but within you ndibona another element ingathi ngokulapha endlini nje kukho an extrinsic force that is controlling you, that is calling you from outside. Man, you are the apostile uyihambisa kwezo ndawo. Hallelujah. Until sifikelele ekukhulekeni. Hallelujah. Because ufana ukuthi hayi ngiyabakhulula but ngibakhulula 50% nje wethu. But is it not the Bible that says in John, when the Son of Man sets you free, you become free indeed. But the enemy on the other hand says, I can only release you, but whenever the free access kuwe, hallelujah. Yo tingali bantu uchililizo ndixothwe. Ndibane mandikhawuleze into akavakala unjamele ba uthi besimnikela ntoni because uvile before kuthethwe uba masiyotya naphi. Kodwa ndavakala manje ayivala shini uma ndijamele ba ujanyelwa i-leadership no-treasure imbilondo because akho nto yenza. Hallelujah. Bazalwane masikhawulezeni bani kule mind renewal uske waniphazamisa. So yazi le nto kampostile, you have declared war against Satan and he's angry, he's infuriated into yenzileyo. That is why i-gathering yakho ayisosoloko ihamba smoothly, kunyanzelekile kuthandazwe.
because you are engaging kwenye level yemfazwe. Hallelujah. Masikhawuleziseni bazalwane siyeni ezweni kaThixo msinyane. Ndicela ukuzondwa apha kaloku navala novuseleleka ngokwenze nafumana iplatform phaya. Asafumana lawo. Sendlulisa nje uyaleza. Shiwavalwa ila leadership yovakala. Bazalwane, allow me sithetheni msinyane kwansoko kugeni yabona sincokoleni about indaba ye-mind renewal. Ndiyafuna sincokole nje andingumuntu ovuthayo umthetho wami andiyazi ke wathi. Hallelujah. Andiyazi ke wathi. Hallelujah. But ndiyafuna sincokole nje into yokuba kunento ezifew endifuna sisithethe about i-mind renewal ukwenzela I want to manage our expectations when it comes to indaba ye-mind renewal. Because enye into umuntu akavakala about i-mind renewal into yoba it's a process. Ayenzekile. Yeah, it's a process. And on top of that, you have to be intentional about the renewal of the mind. Ngoba kunzima ukukhulula umuntu ongafuni ukukhululeka. Hayi uyachunga. Abese no benefits ngapha ze right posting. Hallelujah. So ndifuna sichokoleni kwezo ndawo ke ndiyisupport ukuthi it has to be intentional. And sometimes what we have done ngokusiye sayithatha corporate anointing science ndoba ne salvation sicinga into ubana ayisekho individualistic. Sifuna insindiso ibe insindiso yethu. Salibala into ubana you work your own salvation to a point where siyasalibala futhi into ubana apha ku salvation akakho we uko I. Yes. Yeah, that's any problem esinayo. Bambalwa ababhali abathetha nge-mind renewal ayinto ebhalwa ekunothethwa ngumuntu wonke. Ungajonga eBhayibhelini ufumanise uba bambalwa abantu abathetha nge-mind renewal. But ke ngoku ndithanda umpostile uPaul ngoba nguye umuntu ovela icacise i-mind renewal. And uyamva futhi uthetha from experience. Yeah, his mind was renewed. His mind was renewed. He was a very violent criminal landlord, even though waguqulwa uThixo abantu babemjonga into ba hey sifihle izipatshi zethu ukho le ndoda lapha phakathi endlini. Amen. Ndifuna siye ku Philippians chapter number 7. Philippians chapter number 7 just to elaborate kwezinto empostile. Yeah, sizawukhawuleza. Bendifuna bona nje u7 no8 if siyamfumana Philippians chapter number 7 chapter 7 Philippians chapter number 3 kaloku verses number 7 and 8 all is 10. All right, it's Philippians chapter number 3 verses nina abandenze ndanje ngoba phambi kwami ndibambe Philippians chapter 3. Yes, that 7-8 verse. Amen. But when funa siqale apha ku7. Hallelujah. Singayifunda nge-English kuyafana nje kuhle. I once thought these things were valuable. But now I consider them worthless because of what Christ has done. Verse number 7. Kayiphinde uyifunde tata. I once thought these things were valuable, but now I consider them worthless because of what Christ has done. Hallelujah. Ukhona omnye version ehlule ningathi iBhayibheli zeniziphethe nje. But whatever former things were gains to me. Yes. These things once regarded as advancement in merit. I've come to consider as loss, absolutely worthless for the sake of Christ. Thixo wethu unalizwi lakho. Sinqalele lona Thixo lamandla onke sele lona. Siyathandaza ke moya ngcwele ingene lihlabe inhliziyo yethu, lihlabe lehlule babona amandla onke. Phakathi kwethambo nomongo Thixo lamandla onke. Ukuze ingqondo zethu Thixo lamandla onke zingaphinde zifane naqala babona amandla onke. The process
of mind renewal babona amandla onke may-advance namhlanje ekuseni Thixo lamandla onke singasibuyela ezweni ngomso babona amandla onke emisebenzini singabuyi sisafana Thixo lamandla onke ubone ukuthi kukhona umahluko phakathi kwethu asisafani nelizwe asisafani nangocinga Thixo lamandla onke nangothetha kwethu kwahlukile ngoba namhlanje babona amandla onke the process of mind renewal has begun ebomini bethu engqondweni wethu emphefumulweni wethu ubomi bethu ngabe sobile bosafana egameni kaYesu Kristu uNazaretha amen. Hallelujah. Baba mangisusele point yokuqala yobana i-mind renewal is a process. And ndibuyele apho Paul athetha khona because uchaze into apha. Divigama alisebenzisayo uthi akathethi ngesininzi uthetha ngaye. Hallelujah. I-mind renewal is a process postini. Kuyenzeleka bana ndibheke apho ngestory se-journey of the Israelites. Uzoyibona ukubana i-mind renewal is a process. Hallelujah. Because aba bantu bakhutshiwe nguThixo eJipute. That's one. Zininzi izinto uThixo azenzileyo ngenazikhankanya apha ngenxa yexesha. uNkulunkulu uye kwaba bantu ebakhuphile wavula ulwandle olubomvu. Hallelujah. Wenza uThixo i-miracles wanethisa imana from heaven into engaqhelekanga. Bawulamba bathi bafuna inyama uThixo vele azisiza gwiki zihle to their level bakwazi ukuxhela badle. But I discovered into yokubana despite everything that God has done, their minds were still not renewed. Every time there was a problem, Amasrayeli would think back where they were taken out. Oh, even nakulwandle olubomvu qala ngacimba ukuthi indaba yolwandle olubomvu bekusekutsha. Bathi Moses ukhamba ucinga noma phaya zikhona i-symmetry esinofela kuzo. Njengoba uzosenza bamasofela kule ndawo. Lwavuleka ulwandle olubomvu bawela. Bawulamba again aba bantu bacinga ikonofile nezinto zaphi zaseJipute. But ngifuna ukubonisa ke ngoku into yoba it's a process sometimes esingenakwazi nokuyibina thina. It's very frustrating indaba ye-mind renewal. Because eKadesh, Numbers chapter number 13, when we have time, read Numbers chapter number 13 and 14. Uzayibona into yobana despite zonke izinto obakavakala uThixo wazenzayo, still aba bantu they overlook them. Ingqondo still zasebotshweni. Ubuhlungu umuntu obotshwe engqondweni uyingozi ekudinga i-deliverance serious. eKadesh within a touching distance kuthiwa nali ke lizwe uThixo belithembise ngalo, nali siyayibona bethuna, nansi breakthrough siyayibona uThixo bethethe ngayo, umpostile wayethethe ngayo wathi all anti-breakthrough decrees there's a reverser. Nasi breakthrough kwathiwa before kodwa ningene khanithumele spies be-12. You're going to find it within the church, but I don't know 12 spies zahamba zaya zolujonga ilizwe. Nyanzelekile ke kubuywe. Xa bebuya they came back with 2 reports. Ibingeyongxaki i-2 reports, but they came back with 2 contradictory reports. Same place, 2 contradictory reports. Same place, into abayibonileyo ayifani. Yabuya ke kukho majority ke kwizinto endisengaspect majority ngoba ke seyinto democracy. Kwabuywa lapha eKadesh. Madoda, one thing about our God, He's a covenant keeping God. Why in this situation? It is because He's born this time society. 2 things about uThixo. Into yokubana amadinga kabalibali. Siyibonile lo nto silapho. Kwafaka igama elinzulu. Ekuthiwa nguBhat. Athi abantu but madoda lihle ilizwe. Lityebile ilizwe. Libaleka ubusi namasi yonke le mithetho uThixo njalo. But sibone omnye umbono phaa kwela lizwe osenza
into okubana sithandabuze. Sibone pha isizukulwana sikaGoliath, amadoda anzima pha, amadoda who are occupying that land. Ziziglikela zenglikela ezifithi ezazinto ayizozula izinto ezine 6 pack ezento basine 12 pack ubunzima obu. Ithi ke ngokulondo asizukwazi ukupossessa elaliso. Rather, let's go back to Egypt. Let's go back to Egypt. Joshua kunye noCaleb siyile kwelalizwe babili. Sibone yonke into ethethwa apha zicomrades, yonke into inyani. Kodwa thina njengoba bebona amadoda afana noGoliath ngoba zindlela imbela, xa sibajonga thina compared to our God, because we looked at them and we looked at our God and we regarded them as if ingathi zithuthwana. Abantu baninzi kunothixo wethu. Ngxaki yethu impostile sometimes we magnify ingxaki zethu, silibala ubukhulu bukaThixo bethu. When we look at our problems, ingxaki yethu silibala ubukhulu bukaThixo wethu. The second thing endiye ndayiqwalasele into yokokuba thina singabantwana bakaThixo, we know the ability of the enemy more than we know the ability of our God. Silibele kwa ingoma ebesisicula mpostile ezithi awunawulinganiswa, awunawufaniswa. Our God is not a failure. uThixo wethu akalilo bazalwane igwala. God is never going to fail. Today, tomorrow, and the next day to come, God shall never fail. Sapina salibale kinto. Promise that God gave us, He will never forsake us. In the midst of everything, never think God will forsake you. What you for 40 years? Oh, God, Bazam, Tibakuli, what Moses? None of them are going to enter the promised land. With this mindset, I can never give anything, any value to someone who still has a mindset. Yet slavery. Hence, we require emancipation of the mind. Apho bazalwane ingxaki khona asabanjwanga ngokuphysically, sibanjwe engqondweni. Everything is in the mind. What people abangeni abazongena, because ukungena kwabo apha kuzavela iEgypt ngaphakathi. Benizawuthi ke mpostile xa ndithethe iyenzeka nakuthi ubone into yobana baneminyaka bebala baselatha rain okanye House of Parism, ufumanise into yokuba Thixo usavela intombi yakho. Can call the Methodist Faith Mission. Indodana sebelapha ubona uba yo anzi la ndodana sasicimba iphumile 15 years ago. What uThixo, I'm never gonna do that. I cannot trust anything ngiyithathe ngiyibeke ezandleni zaba bantu besenale mindset yokubuyela back kwafana. Angeke ndenze lo nto. Now, namhlanje benifuna ukuthi bazalwane, there are two reports even with church of today. Gabriel report oza kuyithatha, because kuIsaiah uthi ixhomekeka into yokuba loluphi udaba olubambileyo. Because today kwixesha esiphila kulo kune reports ezimbini. You will find that we are spending too much energy with false
false prophets. But let us stick to the only report that we know. In report E1, the one who died is coming back again. The question of when and how, we do not know. But we know one thing, the one who died for us is coming back again. And the other thing that we know, the church of God will never be destroyed because of the confession and the declaration he made and saying, upon this rock I shall build my church. Even the gates of hell shall not prevail. That's the alone. No, but it's Babylon 1. In report 180, upon this rock, which is himself Jesus, the rock of ages, the rock that the builders rejected. Imagine I came to pass where he came. Imagine this is the as solid. At the Hebrews, we received a kingdom that can never be shaken. To which kingdom do you belong to? Because ours is a kingdom that can never be shaken. What do you think? Again, umntwana mindset engage. Sala kwenzeka ke positive loba sinabo. But still we still need to work on the mindset. When we had the conference, I would have thought maybe makasiyenze a regular thing. Apho sizojonga loba i-mindset yabantu iphi. Because sona kwenzeka sihamba nabo, but the mindset is still there. But khawulezise impostile. God ufuna ubuya late. Hallelujah. Number 2 point, ithe process. Ayinawuzeyenzeke overnight. Let's allow that. Sibonke kuMasrayeli, it took them 40 years. Singababethi kakhulu abazalwane. Hallelujah. Singababethi kakhulu. Because what I did see, postile kwenye game zayidlulisa nje abazalwane andiso elaborate kuyo. Ngake ndafumanisa intoba uDecember 16th nobungecawa suba nayo service. Yeah, December 16, ngake ngajika selori sisiya sizokhonza abantu abazalwane baselwandle. Hayi bo ixesha lokuthi hayi December 16. Meaning njengoba usithi wena kuRomans chapter number 12 verses number 2, do not conform. Hayi bazalwane khayithethwe ndimbe dlula. Hallelujah. But ufuna uzongena kule ndawo ayithethayo Paul ukuthi you have to be intentional about mind renewal. There's absolutely no way that your mind is going to be transformed if you are not willing to be transformed. Hallelujah. Kunyanzelekile bazalwane into yokuba because uPaul apha ndakavakala kufunde khona uye wenza a balancing act. Because apha bazalwane kule mind renewal yi-process lena ethi you learn to unlearn. Hallelujah. Remember now ungeniswe kulento. Ngoku ke okunyanzelekile uzofunda i-principles, izimiso zalento ukuyo. Then ke ngoku in the process of learning kunyanzelekile that you unlearn ezinye ku-comfortable ngazo. Niyadiva bazalwane? Because it's a learn and unlearn. Uthi Paul, you ezinisebenzele lezi zinto, they were advantageous to me. Ndifumene udumo ngezi zinto, but the day ndadibana kunye noKristu xa ndizijonga ezi zinto ndajonga zona zonke i-achievements zam ndazibhalansisa on a scale ndafumanisa into yokubana hey, there is this surpassing way of knowing Christ. Sona kwiscale ingathi ziphezulu. Then kwanyanzeleka into yokubana zonke ezinye izinto ebezincinga uba ziyandisebenzela mandizibekele ecaleni. You have to learn and unlearn. Hallelujah. The problem here too, in as much as we are willing to learn,
kule process yesibini of unlearning. Because zawufika ingxaki, because remember everything esithetha apha usathana uzabona icheck akuteste ngayo. You will find into yobana hayi mina abazalwane baphumanga ngokupheleleyo. Besicinga bathi baphumile be excited ingathi yonke unozama kuYesu apha angathatha wonke umuntu because wonke umuntu kulapho. But makufike man noba zi-debit orders kufika amatyala uzawufumanisa uba uneenumber zangazidelete efowunini yakhe apho wayefumana khona uncedo ngela xesha engekasindiswa. Xolo bazalwane, kusekho inumber kule fowuni yam ngomthetha ngam ngasimamthethe ngamshe. Kusekho inumber kaxolelwa apha. Uxolelwa ngela xesha bendisezweni. Ubana ndibanjwe yinto bendisithi xoli avela afaka into. But ngoku sendisithi ndisindiswe mamkele uYesu. Kana ndibanjwe zizinto zelilizwe. Kana ndibanjwe zi-challenges. I go back to xoli. Ndithi xoli iqondo elibambileyo. In other words, sisa ambivalent. Asikangeni ngokupheleleyo kulento. Ngoba bazalwane, xa unoKristu nento zonke bekunyanzeleka into yoba izinto ezindala zidlule. Kusho ukuthi azidluli. Ndingekadluli kuxoli. Ungekadluli kumzukisi kuzukusi. Kusho ukuthi wena awukafikeleli entweni yobana ushiye zonke izinto. Uthi Paul ndizishiye zi-advantages zinjalo, ndizishiye zi-beneficial zinjalo. Ndathi make njonge phezulu, ndake njonge kwezaphezulu. Ngoba bazalwane uThixo uyamprocessa umntu. Ingxaki esinayo postile yi-process kaThixo. uThixo uyamprocess umntu. We have lost powerful preachers, powerful men and women of God. Kuba besoyiswe i-process. I have nothing against mega churches. I am here to declare that Latter Rain will become a mega church. I am here to declare that House of Penism will become a mega church. But we have to allow God to process us. Let's go through the process. Namhlanje bazalwane sikwi-microwave anointing. Uvuka umuntu engumzalwane komsule mega church because ujambe walifroga the process of God. I'm not preaching against mega churches because now this one I think kuyo. Kodwa ingxaki apha bathixo. People want to leapfrog. Abantu abafuna ukwenziwa. John chapter number 15 bekavakala uthi uYesu I'm a true vine. I'm a true vine. Excited song like city I'm a true vine. Azothi ke ngoku in as much as I'm a true vine, there happens to be a gardener who ojonga le vine. Into yenza igardener ezo branches ezingaproduce into uyasusa. Masivuyele sithi hallelujah kwezisisuswe because asiproduce. But kawujonge ezisiproducer. So producer mbostile uvuke ekuseni and making sure into yokubana inkonzo iyaqhuba. Uthi uYesu it's not enough. The gardener will prune you. You go through a pruning process in order to produce more. It is the pruning process ebangela abantu baguqa kwezinye atha balale namhlanje sibazi into abantu abazalwana ababini ngomso sekugcwele yonke indawo. It is because also the audience esinayo ayibe abasekho abazalwana abafana baseBeria abazalwana sibakhokhelayo ngabazalwane abasoloko befuna ureceive and they are very lazy. They don't study the word of God. Paul ndavakala kwane challenge eBeria wafika kuthiwa they are noble. As chaps noble, they receive the word of God. But thetha nto akathi xa engxaki xa ugqibile okwenza balancing act. Let's balance le nto uyithethe iyangqinwa na
ilizwi likaThixo. If we find harmony between what you said and what is written in the word, then soqhubelezana. Ingxaki ngosesamkela yonke into. Why? It's because akusekho ne-discerning spirit. Ingxaki bazalwane, we are more focused on the supply. Ingxaki yethu asijonge reservoir that supplies the supply. We find ourselves namhlanje sina worship leaders okanye i-prophetess ezingabantu ekufanele into yokubana bayathwasa. Sithi hayi wena ngu-prophetess. Because sijonge ntoni? Sijonge i-supply. Asajonge ngoba isuka phi le nto. You can prophesy, but on top of you prophesying, I want to see this prophecy isuka phi na. We want to see the source. Who's pushing the agenda behind it? That is why Paul, because this lady was saying it wasn't right. What can John Paul? What we are young like that, but there's something that I see. Losses related to you. Unomoya usholoku. Wahambu Paul wathi I am going beyond the literature disojoba usetyenziswa intoni na. Sine fortune tellers ngoku sithi si prophets. Hallelujah. Because we are even lazy to look at the word of God. Asinalo ixesha. Sinalo ixesha nalento niyenzayo ngompostile fasting. Because into ezininzi siyavezwa ku-fasting. Akekho umuntu onoma kule altar engenguye umuntu ofanele uyama kule. That is why uPaul xa efika kule ndawo kubaswe umlilo zazi inkuni. Kwanyanzeleka into yobana inkuni zona mazize but izawucaca into xa kuvutha umlilo. Yaphuma inyoka xa kuvutha umlilo. Kulapho izinto zi-exposewa khona. Izinto ezisebenzayo asasifuni. Prayer and fasting asayifuni. And those are the working tools. Uyambona nje ukuthi you hayi ku-empty khangathandesi. Hallelujah. But usholo wena ngaphakathi abithi imali igxotha abantu. But okubalulekile bazalwane masibambe into yoba le you have to be intentional about it. And you have to learn and unlearn. Uthi ke ngoku Paul apha ku verse number 8 umuntu akavakala akafundanga ku verse number 8 because when ufuna uvala ngaye uthi more than that I count all things to be rubbish. Yonke ixolo emazalwane sebenzela igama lokubhalwe kweBhayibheli andiyazi. Uthi yonke lento mina bengicinga ndiyayazi ndiyithathe ngayenza yayinkunkuma okay msithethe ngenkunkuma. Hallelujah. Because ukwanda kukaKristu. Ebazalwane asinawukwazi ngoku ke sibuyele back apho kuthiwa njengoba uMoses wayiphakamisa ngoba igathering zethu ke sibuyele back londawo njengoba uMoses wayiphakamisa inyoka yobhedu kunyanzelekile kufanelekile kwigathering zonke aphakanyiswe unyana womntu ngoba unyana womntu bawuke waphakanyiswa. He will draw people unto himself. Ebazalwane siyasaphakamisa amagama amaninzi. Sanibala uphakamisa igama lamagama. Athi ubone linye igama esilinikiweyo elensindiso ligama likaYesu. Kwigama likaYesu onke amanye amagama yaguqa. Ebazalwane izinto aziguqi kwigama lebandla. Ebazalwane izinto aziguqi kwigama lomntu. Izinto ziguqa kwigama likaYesu. Make siphakamiseni uYesu. Make sithethe ibandla siphakamise uYesu. Oh apostile. Oh yini. Makaphakanyiswe uYesu. Sike sinikezeni ichance ngoku siwaphakamisile amagama. Sabona amagama engakwazi ukuphakama.
linamandla. Igama abazalwane libone kwabumnyama. Igama abazalwane laziwayo kwi-kingdom of darkness. Igama abazalwane usathana lazi into yokuba eli ligama linamandla. Igama likaYesu. Ngaske bazalwane kweli xesha siphila kulo ke siphakamisa uYesu. Noma we are losing the membership, but at the end of the day makaphakanyiswe uYesu. Makaphakanyiswe uYesu. Bazalwane makaphakanyiswe uYesu. Unamandla uYesu. Unamandla uYesu. Bazalwane unamandla uYesu. Unamandla uYesu. Unamandla uYesu. Noma zingazanywa izinto zithiwa ziphelelwa ngamandla, but I know a blood that shall never lose its power, the blood of Jesus. Everyone, right now I declare, and then right now I cover everyone here under the blood of Jesus. Izinto ziyaphelelwa ngamandla. Akasifiyele negazini. Sithi I cover my family under the blood of Jesus. I cover my children under the blood of Jesus. I cover everything I have under the blood of Jesus. Kunegazi lamambozayo. Ebazalwane kunegazi lamambozayo. Ake labona umfundisi uNgwenya kwindawo yokuthijwa. Because here we are talking about captivity. Lotata waphupha ebona istatue. Waxelelwa kuDaniel, ewe esi statue sithetha lento. But wathi uDaniel, hey, ukhona umbono endibonileyo. Within esi statue ndibone kukulitye elisuka phezulu entabeni laqenqeleka lasidiliza. Esi statue sizawudilika zonke izinto ezimele uThixo. Sizawudilika zonke eziphakamisa zona uThixo. Right now ngoba intoni ephakamela uThixo kunyanzeleke le conference iyadilika. Kune-altar ezizawudilika kule khaya elisha. God bless you. Yebazalwane liyakangeleka ilitye liphidlisa lokuhlobo lezinto ezingaphezu kwempilo zethu. Liyakangeleka ilitye uthi ndalibona. Likangeleka lihlala ngasemidwala lamadwala. I declare and I declare as we about to go home, let the rock of ages, let the stone aliposho zeliphidlise apho satana tufale khona. Oh nathi kakaramba nakukudana uzima. Jesus must be lifted up. Ajengoba uMose wayiphakamisayo inyama yaphethwe khako kumele kanjalo inyama wonke phakama. Jesus in the morning and Jesus in the evening. When I try I call him and you forget the music of my life. When I'm about to sleep I call him Jesus. Jesus in the morning and Jesus in the night. Oh give me Jesus. Oh give me Jesus. Somebody make him Maliako. Dinigasu Yesu. Dinigasu Black. Dinigasu Kolorama. Jesus. Open your mouth and begin to call him. Jesus. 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 Papa. Papa. Jesus. Amamochuyo mayakhululeka. Jesus. Infinite power. Jesus. Akulibisa lelikama. Akulibisa lelikama. Amatimoza yaso. Akulibisa lelikama. Shala baba baba.
Kuphakanyiswa ngakho. Lelinga Yesu. I say lelinga Yesu. Bakaphakanyiswa. Right now, we command every sickness, every disease In the name of Jesus. to bow before this name. In the name of Jesus. Lift up your hands and close your eyes. In the name of Jesus. Ukubulapho ngenugula, you will never leave this door sick again. Kukungenapha abantwana bakho babophekile ekhaya, awungeze uphume uphinde bekubopheke efemelini yakho. Uphuma nentambiso kaYesu ekhulula into ezibophekile. I'm gonna count up to 3. Kasifika ku-3 sizothi igqinyiwe and give the Lord a praise. 1, get ready. Something is moving. Something is shaking. The name of Jesus is here. uYesu uyabamba. Avulekani masango. Ingene inkosi yenkazimulo. Ubani le nkosi yenkazimulo? uJehova idwala lamadwala. There comes Jesus. A 2. Get ready, there comes Jesus. In your poverty, here comes Jesus. In your sickness, here comes Jesus.